crianças, hoje a gente vai nos Estados Unidos. Mas não tem nos Estados Unidos. WXYZ. Arrancar minha cabeça desse jeito. A beast? Yeah, I'm a beast! Sheeple bee? Would we call it Boba Sheeple bee? Would we call it a Don Cat Key? Open it! Vamos conhecer a cor laranja? ¡Sí, señor! Hola amiguitos, bienvenidos nuevamente a mi cocina, que es maravillosa. El día de hoy vamos a hacer un postre muy delicioso que es plátano con cajeta. Los ingredientes que van a necesitar son un plátano, un cuchillo, pero